A ver, ¿qué pedo con este puto? A ver, hay que entrevistarlo, una entrevista. A ver, ¿tú qué pedo? ¿Por qué roncas tanto? ¿Por qué me rezongas, güey? ¿Se repegó buen chile, ¿no? A ver, explícame, ¿qué pedo contigo? Chale, ¿a poco sí? Uy, ya te llevas tan feo. Chale, ese. ¿No te cae gordo? Ay, ¿el Jera? ¿Cómo te cae? el Moy, ¿cómo te cae? Vale, verga, ¿yo cómo te caigo?